tulai mai lunga, faali lau fia, faali lau alofa i le tua i lau siva, toi mese mai ai. O te alu atu ma le poto i o luma, ke oma oe o auna e whaia, opo atu ma whai o te alofa, ia oe. O lou lele wa o lele ai, alofa tunoa mangalo ai, ua malie lo umana o ia oe, ia oe. Mea uma e whai manawa, silima alalanga, i le pule i meo manawa. Puanga Atangia uloma malu malomana Atangia uloma malu malomana Atangia uloma malu malomana. Hallelujah. Hallelujah. Mama mai sa pati na Viia le Alii nei taeao. Ke fa mama fa mai lau pati na Viia le Alii nei taeao. Hallelujah. Awal fa ia inga lol pulu pati mai Viia le Alii nei taeao. Pati mai Viia le Alii nei taeao. Ke pati mai Viia le Alii nei taeao. Ile Sauniga fa palangi nei taeao. Le upun fa mafaina. Ole alofa. Pe fondato fa longo tina le alofa le tua. Lala nei al fai mel taeao nei o le alofa le tua. Sa e fa ngalo ia te ia. Ai sa fa penana fa malu na alofa i lunga ia te oe. Le o mfae na esila mai mato ba vai atu. Tato mau le ni taeao fo. Esu mai mato sa val mai. Tato fa fo i fa tasi le inga le tua. Amen. Pa pe ia na alofa mai le tua la langi. Au mai lo na lo le tato sapi el va o mali ai lo spio si fa o le team e pese atu ia e pule ai amen le lofa le tua e upun fa ma faina al taeao pe fon tato fa longo le tinata un fai e mo le atu vi ingo le tua family tau tua na ma o e lofa le tua ia te oe ma o mai tato uma al tele au taimi Pita tu te fatale le lofa le tua. Amen. Sauni lau vi inga, sauni lau tapu inga le nei taeao. Awane inga lo ia tua na su mai mo sa falfal mai. Tatu mai tatu teo si taulanga le tua. A matu ia te ia lona vi inga. Wa le tua e la ei o ia i lau vi inga. E pulu o ia i lau vi inga. Pau alon me lo sa ili me le tua le tangata e matu le vi inga ia te ia. O le tangata. E tapu ia te ia i le anganga male faa maoni. Sauni lau tapu inga le nei taeao la sauni se talo. Ia sauni le tato tapu inga le nei taeao. Matu whaktaia oi le tua le nei taeao. Le sumai matala au mai. Ia lau e kalesia matu sabarwali mai tama. Matu mai si o matu wosi taulanga ia te oi. La up folfola na matu whalongoina le nei taeao. E le ma vai lo walofa ma lo wanga leia i matou i le aso ma le aso. Tele o taimi matou te whaangalo ai oi. Pa ngā lea lo matou tama.
e le mawhai ona e ngalo lau sila whanga o whea lava mātou te anga iai o sa sae o si sifo ta mai e whapenana whaamamalu au au alofa i o mātou lunga i le mātou wala whai ma lenei taeao mātou patipatia lo alofa ma lo wanga lelei unu whale lau au auna ma le whaletua le pa i o le kalesia ta mai mātou maisi o mātou lo rama vi inga le anga e te la e le vi inga e te pulu le vi inga lo mātou tua whaamanuia mai oe le amataina le nei Sauniga se i ona na whaauina. Fo i le viinga ia te oe ona o Yesu. Amen, amen. Whina atu tātou tīku. Taila. Elofa Yesu ia te oe. Elofa Yesu ia te oe. Elofa Yesu ia te oe, ia souma.
watua e whawau. Glory, hallelujah, hallelujah, hallelujah. E paia, e paia. Ia hallelujah, bueno matua e whawau. Hallelujah, hallelujah. Glory, hallelujah, hallelujah. Ya lenei na welo matua tua e whawau. Glory, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. E paia, e paia. Ya lenei na welo matua tua e whawau. Sing it, church. le atua o mātou tamale nei taeao. Ia ia te oe le viinga o le whaamanu o le whaare tanga. O la e nā no mātou atua nei taeao. O pau o se mea o mawhai o mātou tangata lau whanau. O paleli o au ngā nuenga. O na mātou atu a mātou ia te oe le taeao nei. Mātou sauni mātou te whaalongolongo au e whetalai. Whetalai o e ta maa mātou whaalongolongo.
Ia te lia o mātou loto. La upola e fie tarai e nei taeao lo mātou tua. Tano lau whaunga lau ono le alawa e lau fola nei taeao. Ai sili lau whaunga le mātou whalongo. Le e māua lunga, ma tele sau vi inga le nei taeao. Whamia mai o tamale nei taeao ono lau nam suafa Yesu. Amene, amen. Tolala mai lalo. Thank you, Tim. Nei lai tu la. O te walauri e mea whaalalo. Le sunga le whawhengainga. Mo le upu fola le atua nei taeao. Whamia le atua lau whaalongo le nei taeao. Ono suafa Yesu. Amen. Basta tu tau langa patina ki ai le atua le nei taeao. Malulu kelingi si. Hallelujah. Tai nei taeao mo Sauniga. Tatu te whalonglongo ai la fiongo pa ia le tua. Pe ona mātango fie ta penanga o tau mawhatanga e whamalosi ai lutino. Ia, whapena fo i ona manao mia, e lea unoa le tau mawhatanga whale nganga. Whamalosia i o tātua nganga, Viia le Alii nei taeao. Whaftai le lofa mananga lei o le tua o tātua mōla nei avanoa. Tātou te mai, tātou te tāpua i whatasi le tua. Whanene ina o ia i lona pa ia, malona mamalu. Ia ai, te nane fo i se avanoa e. Tātou te whalongolongo e lana fiongo pa ia. A tā lo whātu le, pa ia malu si tātou e kāle sia pele le nei taeao. Ia, mai maunga tele se o e maunga iti, so o se vaenga, i ona tō whinga. Menei tō e ina se o atu le, o whinga luenga, ti a kono, whale tua, tausi. Ia, mawhtanga ese e tono lātou e kāle sia. E whataro whātu ia te oe le swafa pele Yesu Kiriso le tātou li ima le tātou whaola. Hallelujah. A whaio ia te oe lau tu spaia le nei taeao a pasu e ane le lua pe teru o lona mta upo e tolu. Nao la mawai se au mo tātou le nei taeao lua pe teru o lona mta upo e tolu. O te fia tala noa ia te oe le nei taeao i le tua awa noa. Hallelujah. E masanginga kako whalongo. I kele o kaimi a iai se mea pe ua misi iai lau tau mawhainga po o sau tau mawhainga. E mawhainga kako whapea. Let's try for a second chance. Wo ofo i lāna kako sawa linga i le tua. Wei ke mea kako whapea i kako toi o i le tua koe maua mai se si second chance. A ka ilo ai ake oe. Au ia malau sawa linga i le tua. Wo umalau second chance, umale third chance, umale fourth chance. Le ango ava noa ua mai e le tua i a te au. A rangei au ke maura ma losi se i tulau. Ke lei loaka, a kowo les kanka po la kalaka i se lau ngea wango o mai e le tua ia te ia, po fia se fulu ngea wanoa o maua mai le tua tu mai ia te oe. Ai pau ale tūlanga i le nganga whawhetai nei taeao, ngā ke whawhofonga mai e sila mai, a ro ke wawa ai e kui rou au le lei nei taeao. E loa mai ai, o ro'o tu'uava noa pele tua ia te oe le tamā, ia te oe le tina, ia te oe le talavou. You still have a chance this morning. O ro'o iai ana manoa le mai e le tua mo oe. Amene. E tele na wā manoa. Se isi tu.
Ai mana tu natu mai mafau na utapenanga ma lau savalinga. E tele me ngā lama tia ai lau savalinga. Mātala noa ma le songa ya leo le taeao. Ufaku whawhetai le tua. Kasi au lau vai. Le suinga o le whamarolonga le tua le tino le tangata. Aisea o ro tua wa noa mai le tua ya te tatou. Ai ese mai la ngase. Langa iei le tangata. Ngā iei ia whalawe lawe whafua sei matulanga tūlai mai. E mawhainga lama tia ai lau savalinga ma tatou wola. Ai whawhetai nei taeao. O tatou mōne awa no fau. Tatou te mai e whawhetai ere tua. Iei fwoi niso tatou a inga. O ro o a whea le malanga le maliu ma le oti nei taeao. Ai whamaile tuspa ia i le to iei se sala moi tua atu le tunga mau. Ai whawhetai ngā ke whawhafonga mai o leo tala ngona. E tātou tala noa pei fo le tā ua le nei taeao. Le matango fio le rofo le tua. Po le ala angisi me ke kufasili e me kako kufasili e lau savalinga. Po ali whawhitauli mai whangatauru i tauina e lau savalinga. Pau ala meo te whamanatu ia te oe. Ia tātou moa le nganga whawhetai. O le aso lenei, lo e mua pēle a manoa mai le tua. Mai la sau pati ave le tua nei taeao. O le message la ma le whiau mo tātou nei taeao. O le atua, tua manoa. A God who gives chances. It's not a God of second chances. Lango kako, we expire whawhia le ango ava ngoe whai. Ai whawhetai o ro tua manoa mai pēle tua. Mua peteru. Nanga lua tusi e peteru. Mua. O whautua mai peteru i lui tau, i lui, me lui ai oe malau savalinga. Challenges ma whainga tā. E sau mai whafo. O nona winga. O me lui mai oe sau fo e ka kui mai oe ki Apollo. Ai o lai le peteru e lua. O lo tala noa mai, o lo tala noa ma whautua peteru i le ekalesia. I me lui te tonu o internal challenges. O mele tu lai mai le vai taura le vai temi lenga tu sia e pe te re tu si le ave e kalesia. O iai ao onga se se. O le tau ma fai o tangata e wha ma lie le loto le tangata moral compromise. O tau ma fai tangata e compromise o wha ma lie le loto le tangata i wha pālengi me mana auai manana au nanga i le tua. Mana tua o nga sa fio mai le tua e whamanuia ia te oe, e le whai afa, e le whai pasenge le tua se mea, e bingi ai le tua le mea koa inga ia e manuia, e malolo, amene. Lesi mea ngā o tali tonunga le sao, e peise i o whautuanga i le nāwai tau, le wapo poa i mei peteru, e pūle haka kamaranga i o langa. A le nei taeao te toi whamanatu ia te oe, aua ngai ngalo ia te oe mau, so se mea e fola mai le tua na te whaia e tau nuu a me fola mai le tua. Whatever God promises He's going to do in your life, it will come to pass. A whaia fola le tua e whamanuia ia te oe, o te whai loa ia te oe, ma toi whamanatu ia te oe, e whamanuia lava le tua ia te oe. A whai fue fola le tua e a ngai mai whasalanga, ma le sasa ia ta ua o ka leo susitai o loo a ngai mai le whasala ia te oe ma ai whawhetai o le atua tu wabanoa. Whai kankanga i o kawkawa o loo e maua la wanoa ni taeao. Hallelujah. E ke mi o kongo kakoa inga ua. O whainga kāle awa ngoa. No isi ka mi wāo mangi i whalongu. E o ka whiu fo. O ka ule aingi awa ngoa. Kau ka pungi fo le whai kokoa. Whai so. Ia masaua mai simo mea. Ao rea tua. I want to remind you this morning. Apa e manga voi tutu. Banga voi le eol. Mai le whionga pa ia le tō oe maunga i le manga.
Ka ngai whainga vi le tua. Ai ala ngai manga. Ai ke mo le malosi nei taeao. Ala ngai mo le malosi. Ngai ke soifu o maloloina. Ala ngai soifu o maloloina. Ngai tali mai le tua I lau te talo malo mana onga. Mai tusi e saia. O isi kai me ke le kau kakalo. Lai si la fia e le tua le ango I o mea ngai lo loko. Al tangata lai whanango lango mwhatu tua I le tua. E fōa I mea e le tua. Lai si la fia e le tua le mea ngai atu ngalu ai. Mai mawhau ai. Mai whamanuia mea le tua ia te oi. Ai te le tuli vai aku makalo. E le whapera le kalo ko anga te talo I le tua. Whai upo e iwa. Tanga iane whai upo e walu. Mai whai upo e walu. Ai aua nei lilo ia tau tau. Te au pele. Lenei mea tasi. E tusa I luma o le atua le aso e tasi. Ma tau sanga e afe. O le afe fo I o tau sanga e tusa. Ma le aso e tasi. O lo whata tau upu ia le amatanga mo I le tusi lea. Tau upu e tolu. I le aso e toe a fio ma ia Yesu. Ta penanga le tangata. Ma le wha mo e moe o le kerisiano. E le ngata I le sau le lotu ma le anu whare le sa. E le ngata I manuia o lo tu amanoa ma I le tua ia te oe. O lo iai le wha mo e moe o le tangata wha o leina. There's a hope for a born-again Christian. For everlasting life. E le ngata I a le ola e whababau o Sauniga e le tua. Fa mai lan whai upo iwa. E le whatuai mai le li I le mea na whora ina mai. The Lord is not slow in keeping his promise. But family, e leo whatuai mai le tua I le watu o long manu malo. Ai whamanatu mai fo. A whai e whatamana I tatou. A waupea. Le ola e le whalongo ma le usa I e iei le teimi. E whasala ina I tatou e le tua. Ona ole se seo tatou finfiringa. Ai se ai le I whasala ina I au e le tua le ngai keimi. Ai se ai le I o me le whasalanga e le tua I a te oe. Fa mai whai upu le aiva. E le whatuai mai le tua na whora ina mai. Ai peitai. Wa ono sai mai lava o ia I tatou. Ona ono sai ngai fa mai kuspa ia. Ona ono sai fa mai with patience. Ai fa mai le whali iunga le stusi parangi. Mai o le long suffering o longo inga. O lai mawhatia le tua. Toe ubi le teime mawhatia ai. O le mawhatia ngai le o mawhatia I se ita. O le o mawhatia I le lofa. Ma le popole ia te oe. Ia manuia lau savalinga. Ma ia o lau tāpenanga I le ola I whavavau. Ua tāpena I le tua mo oe mau. Le mele ala I ka fiofi le tua. Whamai. E tā fiofi le tua. Le whai upunga iwa whamai. Ai peitai o ono sai. Long suffering. Mai lava o ia iai tatou. Ona ua le fina ngalo le tua. Ia whano se tasi. A ia o umalava I le salamo. E alang tu mai lava noa ia te oe. E uina kako se ma whale tonu I le tele o taimi. Ai ke whaia kua ke ronga. Unga whangofo hanga pōwhai kaurau kusi. Ke au o aku. Ranga o mawhauwhau. E rua mahenga koe ke kia uoki ai. Kairo ia ke oe. Pe whiangi a mangoang koe ke kia e oki e mai maliu ai. Au e lua vangoa. E lima u kausanga au mai ave ulu muenga. E ako uoki. Seu whamakalanga ka koe ka le sia le siaso. Le aise whama e moe. Fiu e kakalo ora ka oko mo kwa ma pelu ala kingo a waku lunga ole moenga a sauli fo ma inga mai kui e ko sivi ma kui alo ko sivi ko ke fo lunga para vale o ka ko samoro bu muanga le ka ko samo nga ko ke fo lunga para vale ai ka para vale o ke fo lunga am kwa yo sor fia lo kinga ma ko inga ele o fia para vale al fia ko ola mai aisa atu wa no mai la tu ka nga ngai ku ko I whawhetai le tua na tua manoa mai a tau. O ngore whina ngalo le tua. A tonu iei se aso o te whesoso ani se ngagos tangata. O lo ngā lala mo le tua mo lo na whina ngalo. E les kemi o ingei. Whai ui uala wa onga. O ke sau e asi lau. Le sau wonga le si aso. Mo kama. O lalo ki sa vale kura wala. Ai ko mai ki munga. Ale o furo o fakim.
O kanga kakara o pulo fa pengi. O fia kolosi la le sia wala na ngole sia wala la el tewi fa lorora ka. Pulo wa kolosi kwa lu fa pengi. Wo ke ia le ia pa o ka vale. A le sawal pas. Le wo ku le nga ko kongura wala. Sawa ka malo ave pasir pas. Alua kwa pas yo so lungal pa okay o le tewi la so ku yo. A le pek taeao le pas. Ku kongo e luma o vai. A wo sol pas yo sol pa okay. Ongo wo sefea o le ave pas. A o lima la le ngapuru e fa pe ko lima. E ko se me o lima. O luli para o le kingol pas. O le wo lo ia e le afe ko pas ia lo ia ko lima fa wo ki ngao ko mai mo fa pe. Ko i para mo lo vai ko o luma kongo i le ku wa le pe ku yo le pas. A o le si vai nga uma le pasiro o pasima. O vai nga ngai lua ya kia uia. Ta toi tua vanoa mai le tua ya tia. A le angoango isi kei mi ke wha longu aku. Ko ki kia le esa vanoa le tātou savalinga. Ai a oe mana oe savalinga. O wha fia nga. A tua vanoa le tua ya tia oe. Ai fai mai le kusira. Tua vanoa le tua. O ngā lona whina ngalo. Whamai a. O no sai o ia i tātou. Ina ia le whano se tasi. A ia o uma i le salamau. Hallelujah. O rau whasiri rai la wanoa ngai mai le tua ake oe. Wahau lau ka penganga i le salamau. Langalai tua wanoa mai le tua. That's the reason a lai ngai furua ma fea o el ko viki. Ai ngai ke malosi e ko keles ngai kale feo ki mali liu. A lai sawa oe. O le reason lea. Rai pui mai me tua wanoa mai le tua ya te oe. Ia au lau ta penanga i le tini. O lo uru fale le ola e whawa vau le uka penga e koe fio me sue la vea ilana whanau. O lau ticket, o le ola salamo ma le repentance. Ele stanga taua. Ule la vama ua fiu. Ua fiu ai e longa ia kangaka. Au te whamanatu e teo ni taeao. O lo no sai le tua e lo fiu ya te oi. O lo manao ia iaise suinga o le tā savalinga. Ina ia tā mua na manuia o tā pena i le tua mo tātou. Tonu le taeao a isi tangata e. Kau manga kunga ko ni taeao. Mana tunatu e give up ilona lava tangata. E ua whape ua fiu, mai le aise suinga, na te mawhaia. Ue manatu e te le manu malo, i se whawhita auli o whea ngai ma oe, se meo whawsa ngai ma oe. Family toi whamanatu ia te oe. Mai Peteru. E le whatuai mai le li mea na whora mai. Ona o lona whina ngalo. Ia awangi I whanlo se tasi. Ia o umma le salmo. E ranga e. Ales ka haka ua umang give up I longa ia ka haka. Ai mai le tua. Ke loa le menga ke go through nge ka hau. O whawhita auli ma struggles ngai ke face. Menga ke le moe I le sipo. E o foi a kau. E foi ngai meo ke le moe ia u le po. E eire, kei me ke whalongo kupi u pongi salo, savalinga pongi salo, ngā fau. A mai le tua ia te oe, san, lo ua tali I lo ua whawhine. E ke o kuri mea ke pongi sai, ua lewa ngō mua iai. E leo whina ngalo le tua e safa, ma whaina le tā savalinga. O lo whina ngalo ia toi mai ia te oe ma o le manoa.
Mai le tua, I'm giving you another chance. Isi kemi ke mafau fau whapea. Si o use. Na o whapea. Family. E leo whamai le tua kau ke mai whakusa kako whapea. Kau whiofi lau whapea maro whare kongu maro background na mesa iai. Pau le mea whamai le tua. Lo wata lii lo wafafine ia au lau ta penanga i salamo. A whai ele iau whaun le taeao. Nā ngara ki ngai o manuia today, tomorrow, ma le ola e whawau o tā pena ele tua. Po le are me sa e ilo o langa e karakara ngoa ke o melisa. Ma mawha ilo o mawhau mele sa ufaya. Se a vese. O e koi wha mea. E ke wha mawha ngā ke mā ngava mai ngā ke mā losi a te oe le saifua ma le ola. O lo tua ma noa mai le tua ia te oe. Whatanga oi le tua e te sau te tā puai nei taeao. Whatanga oi ke sau marasi, sau ngale mu. Ke sau whai e oi, isi kai mi whanonga koe loa ko kōra malos. A ngai okay ya. Koe foi a kaura vea lau ka wale isi kai mi. A ngai ke okay ya. Nō maka wale anga whiwal tina, whanau mo te mai. Kua maka wale mōliru mo mako whale. Ai oso lo ka wale sau ai alu la kolpiki a fōra o kamale. Kipi an maka wale. Koi kiki ala vea. Ai le maki ango fōru mo maltina malanga whanga ko kelele ko. Kipi e koi kiki ala vea. Sau lo lang ka wale sau mo te wei sau poloka. Sau mo lo ka wale ku ka whara whautu o maltina. Ma se ongo sai. O si voi kumia o sai me ke o ke le malo kolokoa le ai ero se fa misa le nga sa ku mo ka vale fa ku. What are you doing? Are you nuts? We nearly had an accident. I've got kids in the car. Anga pa penga o mau ki le ka fian ma ka vale ku wai sei auai kolosi fa pe nga pa Suingi rola ka o mana mai me fare o leo foi. Ai nga sao nga mu. Ele o sis. Ai nga tu ava no ma le tu. O ka ke ele osso va ko ya pa e ka. Ya pe ya la sao ka vai fa nga so ka va le man ai le loe. E possession ma o man fa na o mali. Family. O lo tua wa no mai le tua ya te oi. E ka ka ia ko mo pa ia le la ka ngoi mai. Ni ka ko ke ma fau. Ma toi fa mana tu ya te oi. E le o fa kusanga o ngi ka ko fa le ko mangi men ka ko fa ya ngaf. Ke sa oi lo la fa vau. Na o man ta pena ile tua. O mana maliu Yesu le ka ke e fa mama oi. Ai anga o sia ka mi si fa fa ngai lo. Amine. O kako si o te tu la il nei taeao ma fia lo o le tua va noa o le tangata nei o tangata anga sala fea le kemba lo ke fia va ai me kemba fa kati lo ko fa e anga sala le tangata ngai ai fa tai le tua o sau ngai taeao te tapuai o te sau ma le ava no o mai e le tua la ngai le o sila le tua e lo wana nafi ai sila le tua e lo wana ni le aso ngi va mai le tua e te le fa tua ya tu au te taunu o tu lava ai ala ma tua ya tu fa al pol kalame onga o te le mana o fano se tasi ai o fai fa au la salamo fa tai le tua mai le tu spa ia tangata le mosi o le Peru o la mal tangata e Peru ai o wine tonu ai kupito so vali mai mo se le si asu ai o fi ngau le tangata e Peru me tangata e kupito fasi loa sao loma alu loma lima ole o le kupito le ile Peru li liu ku lo mo se fasia uma fasia noti fa mai la tus pa ia e soto lu suma tasi uma o e se tung tau po lua uma le fasi ai ngofo ia mosi eli le ngonge ai ku e kongu gakale ai kamu le de wok family a sia me ngai mang eli le ngonge ngai ni kaya
Mana tua, e ke whiwa eli parana loko ngai, e misi le vai a lesta ngata, ai lo o si la fia ele tua me umanga kau komwhai ngā ni taeao. Umara ia ele aso taeao, whamaro tuspai ele taeao na so auai. A sa vali aku ia Mose, vai kunga, o lai whaiwhi ngaunga kama e peru e ko lua. Kusa, mai tuspai ia, ona tangata po ona uso. Kanga ka longa ngu, kanga ka tu ainga ia lakura. O lai lakura pe ia Mose, mai whapea ia o ia, klosa u kama ia o kama mako ia. La lai whakure Mose, o ele nga mafua, ai oso me kalanga kanga whamai. Ea, o lai mo e sau e whamasingo mai ai maua. O e sau e whasioti ia sesio maua. E pe o le i le ngai ka mua i le ngongeanga ngafi. Ki ngā lo tamu whai ngā se tātou whare tonu. E ia ngā kei loa. E ia ngā kei loa kako mea se ma tātou whare tonu ngang whai. Praise the Lord. Sa whai e Mose le anga sala matu ia. Ina ua whao lima ma ua oti e le tangata. E le eise isi anga sala ia te au siri aku. O lore whasioka kangaka, le whainga tā, whamai le tuspa ia, o le tamai anga sala, kuku sama le anga sala, o le anga sala. A tātou whare tonu ma tātou anga sala, But we serve a God that did not cross his name out. Menga ku whaku ei, po le asau whawhita, uri le asau whare tonu, o lo tātou au nei le tua, e le ngofo ma whae kisiro ngō le taeao le ai. Po le a tātou whale tonu, ta māma tina talavau, e tika e le tua, ranga lai tua, ma noa ia te oe, ia tā ho oe le salamo. Ke lele mātu ia te lele ang sala, e whamaitus pa ia, o Mose, ngā alu i runga a mai, ia tū la whono e se funu. Ai se a, ma fia ia i le tua. Nā o Mose, ke ra, o mai le tue e le tua kofia Mose e tai ilo na lua Israelu e ave ese mai menga polonga ai e le tau fia se tangata e whape le whatuatua ina ai ui saanga sala na tua manoa iei le tua kofia e tai ave ese mai ona tangata a o mai ia le lua Israelu ai whaitio is tangata whamai nga Mose e karango i le tua a whawheka kou ia. Ke ranga mai na whawhawhonga mai ei ova. Mai tuspeia na whawhawhonga mai ei le tua i whamatalangan vaenga le mui a Mose. Nga whamai a whia mai le tua i nona mamalu sau whaine vaenga le o miriama maa rona le ka i mua i karangoanga le whamai ka kongo kongo i poku le whane le karangoa mai lo le tua. O tou so se perfecta so sangata o te talanoa ai o te talanoa atu i whalinga ma visions. Ai au tala noa ia Mose, ma te whaafisanga i tala noa mai a te au tala noa sao ai ai. Ke longa, tangata sala tangata whare tonu, ai tua ma noa le tua. Whaafisanga i ma le tua, o rua whaafisanga i ma le tua li taia. Hallelujah. Toi watu e le tua la ma noa ia te wai. Lua, le tanga melkus paia. O saudo lenga whali liu ia Paulo. Mai tu spai o tangata na o oina le tula fono. E lei se isi mai le ngama se poto mele ata mai le tula fono. He was perfect when it came to law and religion. Me fale lotu me kwa i atoa. Filipe tolu fai upe ono fa mai Paulo inga ua liu longa ingoa mai a solo ia Paulo mai. O la le ami o tonu i le tula fono e le matau la nga inga le kangakangi. Wha maoni le lotu. Ai matua ma mao ma se mafutanga ma le relationship ma le li. Family, ma nga ia o kako i kalesia. Viia le li. Ma nga ia o kako au nanga i le tua. Ai whamone mole. Ia whamua la relationship ma le tua. Ai ongi whamua kako loko ma kako me whai. Whamua la umafutanga me le tua. O nga matanga o fia leo me uma. O lo tua wanoa me le tua ia te tatou. Te le tangata e whapenga ngai vai tau soi fuanga leo tatou iai. They're religious people. Kaka sau
E filifili me ngofo ai, filifili me kuulunga, filifili me kaukalai. E mga whakula fongo me uma. Filifili kai me pungoa i lalo kai me kua i lunga. Kai me mo inge i maka kai me pupula ai. Filifili ile ofo e fai mana ofo e fai, a le lei ofo le loko. Saul mo foi mo foi, Saul ka pakai. A fare kongu. Ai sa. Kelele religious o ka kongu. Ai lo yele relationship male tua. But just by there was a new movement that came into town. Saul leo tangata, fola le fa'ara tanga ya Yesu. Fai ele launga i leo tangata ingoe a sete whano, fa mai o makua i maka ukia le launga, ai feitai e tangata manao tangata e fetongi a sete whano. Kaka bombua le lenga hoti le tūlanga whapea, kau ailo i maa sete whano hoti, ai eile me nganga tupu, a o tūtū ai polo lai kiki auranga ruanga whai, nga ka ofi ofo le waenga lea, nga kau ai maa. Family, vai lau kampanginga ke iai. Siaki, check your friends. E nanga iei teimi, e fiu le tu avanoa mai a te oe, alo se alo sa valinga. Langa, kusa polo ka awhio le ofu, e kere kongia se maa. E iei le mele tu la fono e kongongi sila e kau o le guilty by association. E ko o kongo le theory, ai laku la wonga oi me kongo le wharo loa, halu malkuri ai nga e laku mara wonga e ka mo e mai ma oi. Aol ke me kula fongo sala mo oi. Ai leise me nga oia. Guilty by association. Kuku le ya so lo maka ofi le of. Ai ka oi maale si vaenga. He was guilty by association. O le vaenga le. Melis kanka a walu le pa, ngau la kwa kuku, kele ingu. E fi ngwal si vaenga wa u kel siango kele ingu. Ka sial vai el ngaka. E le ola se nganga i lau kala ngoa ma lau sea. Nganga vai ngaka le ke kuku mai falang lango le pa. Vai le menga ki yai vai au. Nang oi seu friends ngaka ngai associate ai oi. Ngai guilty ai oi by association. I lau mafuta. Ele sia o me fai era o nga ka i oi. E aru ai la so sa mai le loko ai mai le sa ka po i le tu. O loku ava ngoa mai la o nga ia ke oi ke mo ai lola mal marosi mal fa marolonga real. O le tu mai la ngoa mal fa marolonga ia tere. Hallelujah. Ai fi lo. Ai sia ki le tu sanga ruenga mta upu momua. Ta upu varu foi momua. E umana mta upu e fitu. O la ku se ke ia paulo maka ofi ofu la vaenga ma woki se ke fangu. Ai la ia fa munguia ma se ke fangu vaenga ni di mai ma. Family ya fa yo di mai ma ele se mele. Ai o le mta upu e valu fa mua. Le ko ngosua. Ma ngai ia la ngale ma ngai ia. E se al kuku ma. Ai o ngalu ngam upu e valu fa mua mai. Sa loto nga tasi fo i solo mai la to i lona fasinga. E kukuma o ka ofi ofu. Aore loko. O rai au i maa lai kau fe ai. Lai kau fe komi. Family. Mai lau kampanginga ki pil ni taeao. O lo tu avanoa. Mai le tua ia te oi. O le kangaka fia. E au nga fai loku kula fongo me unga. Ai fa mai fei tai o matanga talu wako ai ma saulo le suilonga ngo ya Paulo ile fa o tanga le tua ai ai le taimi ngai lungo le ala mai anga e ku tamaseko ai pingi ro mala mala ai ngare nga fa o la inga ile anga ngal tanga tele e vai la ya Paulo o ia fa mai he executed Christians o ia nga ole me fo nga lu ku ngola wala ka ye mala mala mo le tua o le fo nga ia ko aku fasima fa kau i si tanga ta Christian
ai taia ina malu le tua mono na mala mai pa ku fulunga o le lo se mea ai sa pa mala le tua o mai fo ku fulunga o mo ingi maka fale tino ai popula e fonga o lo me fa nga family o la sa wa ingi kaya o nga ke o ngai le tua la wa ai fale kin o e tama fai tau o nei le tua la sila fa nga praise the Lord ai vai fasi kangaka se isi ya fa punga nga yai e fasinga mal fasi o kingo ka kisiang aral me ku most of the New Testament akusi Paul asia o fa unga le tua ma no yai le tua le tangata fe ngi me maka o kia e ke faia pe ako ko ala usala mo fe lo ka fia kia va ai le kusi langa kusi ko ingana al mako e kale sia o le fa unga me mama oka ni mea nga kupu kala vou man mako e kale sia ele la ka mo fa ya salamo amen praise the Lord ya nga ka solo les ka nga ki fika mo ko ni taeao o Peter fa ko su sai fo ka ko fale ko mu ka ko ikanga ka yo ele ga ko wa ngo ya ile tua fa mai a Sao Peter ni ka ko Peter sa wa lunga sa fa so na ku lunga Peter fa pe o sa fa ngo ka sa fa lo ngo o la wa fa lo ai ko fia Yesu vea uma so o Yesu fu ma lu ngo saure ya ke sawa mo fa le kom ya ile ka mi ma ko ka ngo ai ma Yesu fa ma Yesu le ia ma ko man ma ko o nanga la matiel ma tu savaling e ila ke mi ngo fa ko Yesu po fe me ka ru ai tau swai tanga to ke tau swai ya fai ka ka ya ke o ke fai ya ke o po fe fo me ke o ke fo ya ai ila ke mi nga loka lo ma Yesu ang fa me Yesu le ai Peter e u ila ngame ai ao le vingi mo fa kolunga ai fa fiki me kala Peter ke le fa ia la vanga me o me ke fo i tala masang mai la tala Peter langa mo mau le fa wa ko lo ia inga wa ave la Yesu ave loka au so vali ko lo fa mai la ka mai okay lo o sa ai me Peter le ai ke le ai so me o te lo e kau kala pe o ia so mai le kere o ke lo e sai mafuka mo Yesu le ai me mo Peter e fa kolulo o fa fiti ai vingi lo marmo o manga kua lo ke le fa le kumu o ilo savalinga oi fa fiti lo wali ni kai au se me e fa ia lo savalinga ke le o fa le tonu sa i pe tolu man so mainga ke le lo le e ele kai mie put on the spot lo savalinga testa i oil ya polo malalangi ngai o la sa mo li mau lo savalinga le tu o le fai va vai fai va nga fafiti e le fia quel como ese si anga to fia ele tu e la unga la so Pentecost fia afen ka kan fauling ai sia e ma fai ele tu ana suia oe lo tu ava no ele tu e o angi o fale com sau ave le tu o angi ka ko me o popole ai ka ko mai ave uma le tu because that's what he's waiting for o lo fatali mai o ia ma tatu fale tonu o me uma o lo tu ava no mai ingi e ka ko i loa salmo ka ka muli fika le nga uma lo la unga ni te ka ko kamale o yong mai le toya yona wo o mai nga sala ni neva yo luma sa we alu o la unga e upole tua ai sola ka ma lo
Solo tasesa. Mai lau tus pa ia. Wa watu wa alu I lalo I le nuo yopa. O ia o nganga pu e ina ma ai alu tasesa. Ke lo fa mai wa waku wa alu I lalo. Family so se kaimia ke so lai lu mo le tua. Mai le fa le me tu sa mal fila ngalo le tua. Pa war me o ya ke o le alu I lalo lo sa valina. Ele tu mau le mamalu ele tu mau le fa unga le tu mau le manu ya aisa o e sola I lumo fo fonga le tu o lo val au ya te o me tu wa no ya te o. Al wakula ia o so le fa fai fonga. Mai e fesiri kapiteni fai ka ko vili fai kunga le vili ai fa sanga le vili fa sanga ya yona. Mai yona o au masalo o tua le ke au ngoi o le uma fuai o au le wala inga oso mele matangi fa mai le tala tu spaia ele I manga o le vaenga lea e la fuai nga ma o ka walo pele ba se yo o yuta ai fiwa alo ai ma losi mal so le makan po le alka ko fiwa alo malo ai le o sala mom ka ke lo sava vali tu sama le fina lo le tua ke fiwa alu malo ai alu solo muri ala sa balinga ele alu duma al melenga tu I uanga fa mai ya e yona ke ranga o mai lo male mal kapiteng yona o ra fa foi la foi lo mai yona ai saungi mai ele tua le la va I moia ke loe ele ta ua mai tono tu spaia le te talo a yona au ke lo le ia u por talo yona lang fai ke lo le ia ele umilang kalo le yona fai le tua fa mal mole tu mai sa no fa tanga ele tua ina wa umma wai mai ko e alu la vai le nu ke la ngaran me makaukia ba yona le mamalu le tua mara va nona va tu le tua fa o la ingo male fam te fiu e solo ara e kuli ma o era no era tu se isi va punga o te fa manatu ya te oi e ala ngale I umaluia ta savalinga o lau lava filifilinga it's your own personal choice ai o lo tu ava noa mai le tua fa mai o lo mafatia o ia I lona alofa lona nau e longa e isi ke minga ku po se mengi so fa nga o lengo fa makala fu disia su o ke kala ngoa male alofa o loi maka ia pe o ki o pepa ke ma fa le kala ngoa lo ka alofa koe le asa ka meka mo fai I lo ka alofa a o loka loko ia mko I mafa kia e malingi lo I maka o ngofo yo mau fau o po fai kauro kusi o mau fau I le mafa tia o le tua o lo tua ma noa ma ia te oi e ngai fai alo loko fai alo tato roto ai fa mai o lo tua ma noa mai o longa o lona fina ngalo ia o wangi ia isi si fana o ra mai lau sawa linga nei taia o le tato o mai le tua ma le fao tanga le tua e kau ke lo mai fa kusa po anka ko fa le ton ai sea e le ai ma se si o tatou e le amasala ai tatou to mai ma le mauti no o ia o lo tu ava no ya te oi a fa nga tu watu lava no mua ava no longa lua wo uma foi le lua la oi lua sfulu pe o ko a makangi langa lai o lo o fofola mai pe le lo fo le tu ya te oi o lo tu ava no imagine famon yang hale tua ya te o bosse ngai ule lei som yang hale tu solo ka ele umaro ko fia fai kau I kusinga ka kai le liu le tua lona loto mai le sawa mesa yai e a vea matangata famon yang oka it's a treasure of blessings kongui tusi ngal tangata ko I kia umar fenga ingo fo o kusi sau Peteru ola Peteru nga fa fiki
Ai Paulo nga ka soi fu ang fo nga esa vali lungo se sam. Ta ka ngi sa vali asia atu ava no mai le tua ya cha. Ngai la unga e fia finga ka fa ola inga. Aso Pentecosto asia. Se ka ka ngi. Ai le tua ava no mai le tua ya cha. Yona oka sa o kala le se fe au samo penga folo yonga le penga folo le yonga o me ka wa nga folo fa pe yonga e nga folo ese skolo kai al ka ka nga folo asia nga o se anga tua va noa mai la va le tua ya ta a o le unga o sa valinga o ki ko o kuini neva ai a fio mele tua no na malu fa u e tau o te fola tu la fio nga le tua le ai ma se isi le Italia fa o le ina o male fa male tu spa ia ka to e taeao fie le tua no na to ta mai long o langa fa sala ua mai ku spa ia mai o sala mo le tua o sala mo ku so taeao fie le tua le fa sala nga le na sa only morning never o nga ua fa o le ina o matangata masala mo ile ava noa wa watu ele tua family vai lava noa le tua mo o ele tae la lava noa kau ka fo i fale ngi kai ka maua umara ko sala mo o sala mo ile tua le tae o ato tua sala mo pega koyo fu fale ka ko sa un Malaysia sa e ka ba fai pe sa mai o le lo fore tua no mai atau o te fa tuai al ni taeao a fai o mana mia se talo a fai fu e mana mia to fa folo sa va linga ile tua why not today don't delay the blessings of God o lo ava no mai le lo fore tua mo tanto ni taeao hallelujah familia le tua ya te oil ni taeao o le tua abano o le tua oi le tua tatou o lo tua abano mai le tua mo tatou uma ele na tamale na tina mo tatou uma lava. It's a great morning to get ourselves right in our walk with the Lord. O lo famile tua mo tatou hallelujah tua le matu te mai whaftaila upu ni taeao. Father, we ask you to convict our hearts and to expand your word in our hearts. Follow tele lau fio. Hallelujah. Mana lau fa unga ni tae. Matou tala noa I tangata. Sa moe malai lau fa tanga I te tonu. Tu spa ia ni tae. Ai fa tai e ui na se sem fale tonu peo I matou. Ai sa e tu avano. O matou fa tai fole ya te o ro tu avano ya te matou. Dala leo matou moe na maluia ya te o matou tama. Mi ye lau fa na ni tae. Lo lava swafa Yesu. Amen. E apa tatu tu lai me fa mo. Ya, na usu sa to pese. A Yesu se mara umbia se talo ni taeao. So mai luma. Hallelujah. Elei
tātou whanongonongo ke mo pa ia re tua le tai. Whai e oe la oe, whiwhilinga, lau review le tai aho lau tāpina mai le tua. E inisio te mā, te nā i luma, o mai le tua le tai. Whaon mone wala wina nisio tātou e kalesia, so mai, whae me tō ao. So sesia, so mai, ai me tō ao, Sauniga se talo o la tō le tai. Ja, e le fia kalo da koe kalesia mo mana onga le tai. Ai tō ao so sesia. Hallelujah. Hallelujah. Taira lofa mananga reo le tu. Glory to God. Ai July me foi tua, ya. La semana onga lo lo tu le tai. O le tua le tanto tau ona i le tua mano. O ngi ngata. Au tāpenanga e meo lenei soifuanga ma nilo langi ma sei tangata lo fioswani ate o ai au lau tāpenanga i le tua. E le o whina ngalo ia whano se tasi ono na naunau ia mia matato. Tamai o moana mātou whalongo lau fiongo pa ia nei taeao. Whaftai, e lei seisina te i loa lau tāpenanga a wale toi aso lea o lo mātou whateletali e tuiai. Le fio mai o le mātou li whaola, Jesu Kiriso. Se aso fia o, se aso oli. Al tāpenanga al tangata ia, a mātou iei le soifuanga nei. Se whaftai le tua i roma natu mai. E te mi mātou te whia ngai ma whawhita uli ma whaingata. Ai whaftai waso se mea mātou te mawhatia iei. O lewa na e mua iai malo lofa tu no wae te iai so se mea. Whaftai fo nei taeao toi whamanatu ia te mātou. O oe le atua e te tuu wawanoa. E mātou manatua fo i le nei taeao. E iai le taimi le tangata le usi tai ma le tangata whaatela le. E o mai ai le tonu o au whiwhilinga ma lau tāpenanga e lau whamasinonga. Ai whaftai le tua le nei taeao e tu lai lau whanau. Mātou au ngai, ngā wai atu i lau fionga pa ia le tua. Tofua i mātou mamana onga. Talo tamai pa iatu pa iane pa ishfolo mana. Whawheloa i so se mana onga i le nei taeao. A whai o le whawhowina ma le whamalo si au i o mātou tangata. Le tua o ai ea o la mātou sulu iei. Ai na lesia noa oe mātou te le mawhaia se mea. Whaftai le tua i lau upu le nei taeao mo i mātou umarawa. Whamalo sia ai le soifua manola au auna i lau fio. E mātou te patau lai ia te oe man mauti noa. E whaftai le tua na oe mātou te moa ai le manuia. Mātou salamo, mātou whamau lalo i luma o lau si le whanga i le nei taeao. Lasa mātou se sema so mātou whale tau, tamai. Whawhetai le au no we tuina mai. Whawhetai lau whaolatanga, ua mātou mā ngalo ai, le mātou te sauni, e whamanatu le taeao. Whawhetai au whamanianga i lau whanau, i nai ta māma nei tina le taeao. Whawhetai au whamanianga i lau e ka le sia. Whawan mole au ani tula fo ina ia te mātou. Whawhetai o e whawheloa i o mātou mano. I lo suafe pele Jesu Kiriso o laile mātou te talo. Amene, amene. Ia o ele tua le taeao. Amene. Ea, marawina le tātou. Whangaruanga si me le tātou lau lau le whangatunga whawan mole.
Tātou sauni whamanatu. Sauniga le taeao o mo na tāpena na tātou tua. Nona alofa, nona angana. Malitus paia, tanga iai masilsira iai leiso na matango fie. Kai loa le sauniga le ngawhai le tua. Ilo sauniga kausala le mena ngawhai. Ines kauinga sauniga whawhiwhia isis. E sauniga whamangalo ai, ato toa ai o tātou tamata. Aftaila nei taeao, lo tātou mō bēle awanoa tātou titalia ma whamanatu ai. Whina ia kālesia o lo ngā lala nei taeao fia mō se awanoa. Aftai e uia le kau ka whai aku, whingi whalsāle tātou te whaungai. Ia mutulanga hoi peo nei, ai le tātou te mō ara awanoa, mā whana, tonu nei manu. Tātou te tā puai ai. O ni ngalo ia te oe. Tua manoa lawa le tua. Te mai whaman mole, whapa ia i la reto, le taeao. Mātou manatu le sili o lo alofa. Leo fa uto e whamanatu mai le taeao. O lo tua manoa leo. Ma le whatuai mai o lau polo kalame whatino ina. O nai te leo fina ngalo i a whaina ma i a whano se tasi. O i mātou o malawana e whaia i loa lofa o loa angalele. Whaaftai le tua i lo manatu mai. Talo whawan mori whaapa ia i la reto. Whaapa ia fo i le ipul ni taeao le whaatu solo toto. E taulanga ato atoa. Whaaftai. Nā lea nganga whaaftai na. A wata mātou manatu le mātou ona na. E le ai sisi fia mana tua o mātou whale tonu. Ai nā oe ala i le nei sauniga. Ai mawhai ona e fio atu le mātou ana nafi. Whamamā, whamangalo, whangalo. I le awanoa lewe au mai. O le mātou tūlai mai le ni taeao. Ua tau le leia i mātou. I le mātou au nanga ina i au ngā na mātou ona mo oe marawa fi. Whaftai lo manatu mai. Whaftai lo alofa e whamaone. Lo swafa Yesu. Amen. Lo mona whaia Yesu whaftai i tangora reto i tofi. Hallelujah. All I know is that when he broke that bread, he was thinking of me. Vai Yesu la reto. O te matua i tali tonu. E le ngā ona so le na lato ye il pase kanda. Ye lona fina ngano. Alo manatu mai fo ina to e mau. Lata lea. Pea ngā whaia Yesu. Tātou te whaatai tai ai. Nā ngā oia le whetalai a tātou whaia ma whamatu. Oka. Le taulanga he ala ilo na toto pa ia. Le malu ma le mana o le toto. Le ai ma seisi me toi mana o mia. Le aso whale tonu, ma whaia le toto le na whamma. Le aso tātou wanga sala, ma whaia le amanoa le na whamma. Le ase whale tonu, sa ulu kara lesko inga, who cares? Waka kile koe popole kako whale tonu. Langa lewa i eile kiua marifofo o tātou whale tonu. O le mana lea o le toto lea. E mā ngalo mai o tātou tangata. Emily, sa la mōl ni taeao e sauni. I le whaonga aina o oe po whea me wala uinga i tātou e reto. Hallelujah. I roe, te lau tala lea o tātou sauni atu. I se le whainga tāo se mele i se mose. Tu lai mai e koe wala au le tua langa le uman tuan le taeao. Mai e le ngango le tua upu le ngo whai el kei ngara vea i lo wakari o Johnny Kavare. Le wako laku melina mai o lena mai, Jonathan is dead. He was 3 years old, tolu tau sanga. Ai lai sau lau ta abale mai i stamaki. Mako whare singi e whare o upu le whai le tua. Le tua, whaamore mole toi a maise abano e tasi. Tasi a lewa u. A whai o masa se maltina, tasi a sa abano.
Ai se ma o wa o le tamba ia o ngalo na ola mo lovi. Wala na no mana tua tolu wala ko nga mai na nganga o le tua ni tae. Because those were my words o upunga. But look at Johnny now. Only God. Nga o le tua na te mawhaia. Tu e le tua le vengoa e koe whaolai. Ai ave le tua. E nga ia mamoli a koe ala ilo na ora. Le vi inga o le tua. Mana tua upu le whai ni tae. Langa tātou wha maoni le atua, o le si lima kausanga, le si sifuri tausanga, tātou tue te tala no ma whatufa i tutono tātou aiga. Pāpea, mana tua foi ai, mana tua foi le atali le titi, mana tua foi le tama, mana tua le tina whea, la u whao ngai le tua, mo lona vi inga, ai tasir ki ne taia. Tātou sau le talia, marea nganga sala mō, marea nganga mauranga. Kamuia mai le tua, soa whesu. Hallelujah, le tue to sunga le tae. Hallelujah. Ina man whaloalo datu e kalesia ni taeao. A pea susu mai tau te li o le lao ai. Le tua ni taeao tatu talia whatasi mai.
Au esu mai ni taeao a whai iei seisi o e manatua o datu e kalesia po lo wainga i lau te talo. Ka o la tanga le tua. Sau e whalua atu no mana onga. Glory to God. Hallelujah. Hallelujah. And it reaches to the highest mountain. Sumai. And it flows to the lowest valley. Oh, the blood that gives me strength from day to day. It will never lose its power. Apa so mai umur datu e kalesia fa mulmore. So mai. Ele hava noa lunga I, ele hava noa lunga le stage. So vai ka tatu mai li ore. Na auai nei taeao. So mai. Hallelujah. O lo tutoi tatu arito mo. E inisio lo mana umia te talo whapitoa mo niso lato ainga nei taeao. Feel free if I loa mai. Ai se sio mana umia le talo mo seisi tangata tau mai nei taeao. Na tatou ave whatasi le tatou te talo I le tua. Hallelujah. Se matou antinga lulu le ngoa Kens ya wo tua foi fai foi malosi tu elo talo so nga le fano ma sileta ma no falo le taeao malanga tu Samoa so fuanga fa fo sei se la tu ainga sunga ya BJ na bia fa malolonga le tua le taeao tua le tena ya filana o ye Australia lo kele mai oi ele lo matua le ma ko ki nga fa kasi ma PJ ma pecha e was full of you iva lua ya o felis le ngos lo matua palani. She's a great Christian. Kanaka malo si le tua no tanga singasa o le tua I lau te talo. Tu tele ni solda tua ai ngai lo lava mai nei taeao. O le tua I lau te talo nei taeao. Ai maseisi o tinaya tamali te tonu le Samoa. Ya, benga le fango ngoai au mtangi. O le tua I lau te talo. Ya matua tai ya te funai ma le tinaya vaepa ma le tua le tatu matanga luenga o e sengi me kulai me le ngi me masangi ai ma le tua I lau te talo ya whawhetai le tua wanoa mai pia mo tato ma le tua fo ia timo ma Max ma la whanau ma rai timo marolonga la ngas whanau ia le li so se tasi e inisio tato ainga lo iai fi au mga luenga. A iai fo se si orai le fale a le fia sau loko ngi kai au. Ia, tato te talo, ia ngonai lo tua wanoa iai le tua. Hallelujah. E ese angu fongo fo le fale e se lo me kapua I whakasi. E inisio tato walo ma whanau. Mana tua I lau te talo, se tato te le tu wha maunga te miuma.
E ke mi kako ke mga umia le pai mai o le skaka le soswangi mai le skaka. Fa malosi mai le stangata. La tatu saudi te lia le taeao. A uma tim fa mo le saudi me skaka o pese. A vel dato vi inga va tasire tu. Hallelujah. La tatu te lia le swafo le tua le tama. Le tua le alo, le tua le nganga pa ia. Tatu te lia. Suma tātou pese sisi iau, tātou lima, manu. Hallelujah. Sisi iau, tātou lima, whamanu ilona suafa, Just forget about yourself. Just Forget about yourself. and concentrate on Him and worship Him. Just forget about yourself and concentrate on Him
lenei no e. Hallelujah. Hallelujah. Oh, hallelujah. Blessed be your name, Jesus. Hallelujah. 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 Your auai. Thank you, Jesus. Hallelujah. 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 Au lava nei whai titia lo vi inga o lo mātou atua. Au nei whai titia lo vi inga. Ai au whai uiu. Le tāpenanga o le whamantunga o le nei taeao. Ia nisi mātou te manatua pēr, le tina ia hana, le toi te liwatu Samoa. Mātou te talo mo lau whamalolonga whaua wina le atua. Le atali ia Isaac, ma le tua o le nei taeao. Nisi o lau whanau mātou te leo mafuta, o te lau lau ina atu o lātou i ngoa le nei taeao, ma le tua i lātou uma. Ma le tua fo i le tamā ia siu le nei taeao, papa toi toe. Lau whamalolonga ia taia tamai. Whawhitai whisui inga o le malosi pe o le maua le whamatalanga. Whawhitai le tua i lo tua wanoa pe o lau upu i le nei taeao. Ma tau sauni tamai au ina, taulanga masiflua. Whapa ia le tua i taulanga, loto malia lau whanau. Whawhitai ala ngā tupe mātou moa wā. E tau singa o mātou a inga mana mātou ola au ona i lau a fiu. Whamanuia i lau whanau i le nei taeao. Lulawa swafa Yesu. Amen.